Nunatsinni klimap allanngorarnera pillugu H.C. Petersenip oqaluttuarnermini aallakaatitami kingullermi eqqartussavai uumasut imarmiusut. Natsigit. Natseq tassa uumasuugami Issittormioq. Kangerluit maani ukiakkut oktoberip 20-ata missaani pulasarpai sikuarnialeraangata. Taavalu ukieriarluni sikumilu qassimasariarluni piaqqillunilu anillattarpoq maajip naalernerani sikuialerneranilu. Taavalu avannamut sumut pinerpoq aallarluni. Kujataaniittullu kujammut Tunumut ingerlaarlutik. Tassa taama ingerlajuarpoq kisianni kiatsikkaangat imaq kiagisaramiuk aammalu kangerluit sikusarnerat milligaangat assut ikilisarlutik. 1940-ni siullermi natsiit pisat piniartut pisaanni taamanikkut allattuut natsernillu akulerikkamik. Kisianni missiliutaa misissorlugu paasivara ukiumut taamanikkut nunarput natsersuiffimmi pisaasartut 15-20.000-iusut. Kiatsinnerani sikunik ajugaannerani kangerluit. Taavalu kingornatigut sikuusaleqimmat 1980, 90-ikkunni paatit angullugit kangerluit sikusalerneranni 120.000-it angullugit natsiit pisaasalerput. Tassa amerliartortarnerat ikiliartortarnerallu. Klimap aamma aqutaraa. Taamatorluinnaq nannuipput, natsernik inuussuteqartuugami. Annerusumik taakku eqqaanngikkaluarlugit taama eqqaaginnassavat. Aataat tikikkutsigit. Tassa siulitta inuuniarneranni puisit imaluunniit uumasut pingaaruteqarnerpaat ilagamikkit aataa neqaa piinnarnagit amii umianullu qaannanullu allunaasanullu allunaanullu atorneqartarami sorpassuarnut. Taamaalilluni tassa taakku taamaattoq pingaartuupput. Kisianni ukiuni hundredekkuutaartuni suli Hansi takkutinngitsorli Europamiut nassaarigamikkit erniorfiit samaniittut Newfoundlandip eqqaani. Taava sikumi erniornerani pinialeramikkit ukiumut 100.000-ikkuutaarlugit anaalerlugit piaraat pisarisarlugit. Taamaalilluni kalaallit piniarnerat taanna akornusersunngaangaatsiaqaaq pingaartumillu 1940-ni siullermi kiatsinnerani amisulluunniit tammaraluarput. Tassa sila kiappallaaleqaaq. Qimmat taavalu kisianni tamatuma kingornatigut 1970 tungaanut amisut takkuteqqipput amerliartulerlutillu. Taavalu maannakkut aataanut tunngatillugu taanngitsuussanngilarput klima immami kiatsitsiartornera aamma nunatta avannaani Nordpolip eqqaani pimmat. Sikuanillu millisitsigaluttuinnarluni. Tassalu taanna sikuata milliartornera sukkasuumik ingerlammat. Taava siku taamanittut unissappata taava sarfat nillertut uagut nunatta eqqaani ungussimasut tunukkoorlutik kujammukaasut. Taamalu Canadap avannaatigut ikaasatsigut Davis Strædemut anillatsertartut. Kissassagamik pinngitsooratik. Taamaalillunilu sikut aataat piaqqiortarfiit immaqa tammassallutik. Taavami aataat piaqqiarnera qanoq ingerlassanersoq nalunarluinnarpoq tassani. Tassa maannakkut aamma misissuisut taavannga imarsuarmik sikuiutsut imaanik. Nalunaarami qanittumi kissatsikkiartornera imarsuup taassuma. Siullermik naatsorsuutigisaminik sukkanerusoq. Taamaattumillu takusinnaallugu taassuma sikua milligaluttuinnarnera sukkanerusumik nungussasoq. Taamalu 2070-ikkut missaani nunguttussaassasoq oqaatigalugu taama ingerlaannassagunik. Taamaalippallu tassa kiatsikkiartornera sukkatsittussaassagami. Taava aamma erniorfiit aataat sikut Newfoundlandip eqqaaniittut immaqa tammassapput. Taamaalippallu qanoq kinguaassiornerat iliumaarnerpoq naluarput. Tassa tamakku eqquisussialagissavaat ila. Natsersuit aamma taamaipput. Taava annerusumik immaqa taakku oqaasiginngikkaluaraanni ajunngilaq. Tassami sikorsuit kisianni allannguiartuaarnerat aamma tassaniippoq. Tassaniippoq tassa taakku aataakkut malittarisaat nalunanngilaq. Jan Mayenip eqqaani piaqqiorfeqaramik. Taavalu aamma piniarneqarnera sualuppallaarigami taamanikkut imaattumik 1870-ikkunni ukiut qulit ingerlaneranni norgemiut 1 million missaanniittut natsersuit toqussimagamikku affaalu kivisillugit. Taavalu natsersuit taamanikkut tassa paatsuerutivillutik, paatsuerussimagaluarput ingerlaartarnitillu allanngorlugit. Tamannalu pissuterpiaavoq Ammassalimmiut 1890-it eqqaani perlerarneranut. Ukiut tulleriiaat natsersuaqassaaramik. Natsersuit periarfissaminnik paatsuerunnera pissutigalugu. Taava 1900-kkut aallartimmata natsersuit kiatsinnera sioqqullugu qavani sinerissamilu pisaasartut 2000 eqqaaniipput. Kisianni norgemiut taamanikkut 100.000-ilikkuutaarlugit piniarpaat. Aarfit tikeriarutsigit tassa Issittormiuusut aamma taakkua Fabriciusip nalaani kujavartarsimaqaat soorlu tusareerpoq aallaqqaataanili Paamiut eqqaa angullugu ukiumi kujavartarsimasut. Taavalu 1900-kkut, 1800-kkut naajartorneranni kujammut killigaat Kangerlussuup Kangamiullu avataani ikkannerat. Kangamiormiut 1900 aallartinnerat 30 angullugu aaffanniartarput qaannat avatiminnut ikkannersuit qaavannut februar marsimi. Taavalu tassa taassuma qaammatit marluk missaanni tassaniiriarlutik kiatsilernerani avannarpartarlutik. Kangaatsiallu eqqaa aamma taamani tassa pingaartumik Nassuttuup paavata Taserallup eqqaa. Tiffarfigisaramikku samanngaanniit samani sikuniittut. Aaverpassuaqartartoq nalunngilarput kisianni 1940 tungaanut aamma tassaniittummarput. Kiatsikkiartuinnarnera pissutigalugu. Taavalu amiakkorilerlugit sikuni sissamut palligutissanitik tasamaniittartut ikittunnguit aaqqat. Kiisalu sissittartut Qeqertarsuup Karraniittut. 1900 naangalernera tikillugu ataasiakkaannguit takkuttarput aamma Sigguup kujammut sineriaani. Illuanut saannerani sikumi qassimasartut. Kisianni taakku maannakkut aamma nungussimagunarput. Taavalu imaappoq qavani avani Thulep eqqaani kisimi aaveqalerluni. Taavalu kiatsissappat imarlu kissalluni aamma taavani Avanersuup eqqaaniiginnarnissaat qanoq pissanersoq nalunngilartorujussuuvoq. Taava tassa saarulliit tusariikkatsitut ukiut 100-kkuutaarnerit tamakkivillugit. 100-kkuutaartut affaanni siullermi Atlanticuminngaanniit takkuttarput. Klima immami kissatsinerata soorlu matuma peraa. Nunatsinni. Imartatsinnut maanga isaatillugit. Taavalu tassa taakkua siammartarnerat saarulliit klimamik pissuteqarami qallunaatsiaat nalaanni immaqa avannarpartaraluarlutik kisianni ukiut nipilartut nalaanni avannarpangaartarsimassanngillat. Taavalu nalunngilagut 1700-kkunni avannamut killingat Otto Fabriciusip oqaatigimmagu Nassuttooruuq avannarparnerpaagamik paanngerpaat. Taavalu 1800-kkunni 1800-kkunni avannarparnerpaagami killiffiat Ringip oqaatigaa Ilulissat Sermiliat. Avannamut taanna qaangiukkaa. Taavalu maannakkut avunngorujussuaq killippoq Upernaviup eqqaani. Taava tassa taamaalilluni saarulliit avannarpaqaluttuinnarami naatsorsuutissavarput, 2000-ikkunni suli avannarparnerussuni immaqa qimusseriarsuup eqqaanut angussinnaassasut suli tikkiartornerussappat avannarparnerussallutik. Taavalu aamma immikkut taasassaavoq saarullinnik tassani. Saarulleqartarnitta nalaani 1900-kkunni Canadamut attassuteqanngimmata Canadap saarulleqarfiinut. Nalunaaqutsikkamik ataatsimilluunniit nunatsinni nalunaaqutsikkamik tasamani pitaasartoqarunanngilaq. Pissutigalugu aqqutaani taanna Sarfanik tillerpallaartoq. Suaallu piaraasalu anigorsinnaannginnamikku. Kisianni ima kissappat tamaanngaanniit aamma ingerlaqqissinnaanissaat Newfoundlandip tungaanut ilimagisariaqalissaaq. Kisianni saarulleqarnitsinni tamanna qanoq kinguneqassanersoq uanga oqaatigisinnaanngilara, uumasunik ilisimatut tamanna suliassarissavaat. Qalerallit Issittormiuuvoq. Taavalu 1800-kkut naajartornerani KGH pisiarisalerpaa siullermik qavani Alluitsumi. Alluitsup kangerluk qaleraleqarfiugami. Taavalu taassuma saniatigut aamma Narsap eqqaani, sermillu eqqaani, qalerallit aamma 1900 aallartilaarnerani pisiarisalerpai, aamma 1910 missaani Uummannami pisiarisalerlugit. Taavalu Ilulissani aamma suli siusinnerulaartumik aallartilluni 1800 naajartornerani. Taamaalilluni tassa paasinarluni qalerallit misissorneqalerneratigut avannarpariartoraanni nerpii nillartikkiartortillugu pitsaanerujartortut. Kisianni eqqumiikkaluartumik taakku saneqqullugit una arfersiorfiup paani Sarfaq tusariigarput saarullinnut allanut tunngatillugu Sarfaq assut qaleraligiippoq. Aamma qalerallit paasinaramik peroriartortarnerminni børnehavetut ingerlasartut. Tassa qaleraleeqqat mikisut ikkannerusumik katersuutilersarput ukioqatigiit missiliorlugit, ukioqqortusiartortillutik itinerulaartumut nutsertarlutik. Taamalu tunisissaaleraangamik 400 meter eqqaaniit tilimmi najugaqalersarlutik. Kiisalu suli annerusumik pissagaanni itinerusumut. Taamaalilluni kangerlutsinni itissutit najoqqutaralugit. Taava paasinarpoq qalerallit anginerusut sumiissasut. Aammalu nillartikkiartortillugu nerpii kinertikkiartussasut sariagunnaariartorlutik. Qalerallillu taamaalillugit misilittaaffigineqarnerani paasivarput 1000 meteri sinnerlugit allaat 2000 meteri angullugu apparsinnaasut tasamaniittullu qaleralerujussuit. Taamaattumik isumaqarnarluni avannaata imaa tassa Baffinbugti. Atlantikup avannaani qaleraleqarfiit pingaarnersarigaat taassumalu nunarput aamma akilinermut Baffinlandip qaleraliit taakkuninngaanniit siuaasaqartut pilersorneqartut. Taava taakku qalerallit Issittormiuugamik 1929-mi pisoq paasinarsaataassammat saarullinnik tunngasut tikeqqaassavarput. 1929-mi ukiakkut aggustip naajartoraa saarulliit nuatsittorsuullutik Uummannap kangerluanut pulaagamik. Tassa taassuma siornatigut saarulleqarsimaneranik Tusaamasaqartoqannginnami. Aammalu inuusut taamaattoqarsimaneranni nalaataqarsimanasik. Tamanna Krusep Niaqornarmiu Avannaamiumi eqqartorpaa. Oqaluttuarivaa. Taava taamanikkumi saarulleqalerpoq 1929 Uummannap kangerlua. 1932-mi aasami Uummannarmiut eqqumiitsumik takusaqarput tassa aasaruttortoq qalerallit angisoorsuit aamma eqalukkanik taasartagaat polartorskinnik qallunaat taasagaat anginngitsunnguit natermiut. Nuimmata, qaffammata nunap immaqaanut pillutik. Uummannap sulluata Niaqornat illorsuillu akornanni 500-600 meterinik itissuteqarami marraalluni ilummut itisiartorluni pavani qinnguani sermip eqqaani maannakkut itinersat tassa 1500 pallillugu metereqarlutik. Taava tassani itisiartorpata qalerallit alliartorput. Taavalu taamanikkut 1932-mi upernaakkut taakku qaleralippassuit puttallaramik angisuut niiliaqarlutik toqullutik ajunaarput. Taanna allaatigineqarsimanngilaq uumasorsiulluunniit naluaat. Kisianni uanga oqaluttuutsippunga taamanikkut tamakkuninnga piniartuusunik aalisartunik. Oqarput taamanikkut aasaanerani sinerissatik aalisakkat asiunikkusunnersuinik assut tipaqartut. Taavalu tassa taamanikkut ajunaartut ilaasa oqaatigisarpaat immaqa millionit nalugaluarpara tassa. Imaappoq qaleralippapilerujussuit qaffassimapput ajunaartillu. Taava paaserumallugu tamanna aalisartunut kinguneqarnersoq KGH nioqqutisiorfiani statistikki nalunaarsuutit misissorpakka. Tassa 1925 eqqaaninngaanniit 32 tungaanut imaluunniit 31 ilanngullugu qalerallit Uummannami KGH pisiarisarsimavai nappartat 250-it 350-illu akornanni nikisartut. Taakku nerpiliarineqartarsimapput tarajortigaallutillu Københavnimut aallartitaasarsimallutik. 1932-mi aallartitaavoq nappartaq ataaseq. Taavalu ukiuni tullerni 1950 ingerlanerata tungaanut ukiuni amerlanerni aallartitaasoqanngilaq. Ukiut ilaanni amerlanerulaartarput immaqa qulit sinnerlugilluunniit. Kisianni taakkuninnga amerlanerusunik qaleralinnik KGH pisarsimanngilaq. Taava suna pisuunersoq apeqqutigigaanni ilimanarpoq tamanna pissuteqarsimassasoq qeeqqat misigisaasat assinganik tassa Sarfaq-Kissartoq. Tarajulerujussuugami immatta oqimaannerani oqimaannerugamik naqqatigut ingerlasimassaaq sineriak sinerlugu. Taavalu Ilulissat Kangerluannut pulanngilaq paava ikkattuummat. Kisianni Nuussuaq Ujaarmiuk akornutissaqanngimmat taqqamunga Kangerlummut pulasimassaaq. Taavalu pinngitsaalillugit qummut qimaatillugit. Tassanimut qimaariarfissaa immaqa kissat ima kissannikuinnaammat qummut qimaasimapput. Taavalu taamaalillutik ajunaartorpassuit taama amerlatigilerlutik. Aatsaallu generationi tulleq. Tassa kinguaariit tulliit peroormata piaraat 1950-ikkut ingerlalersut kingumut aalisakkat taakkua KGH-mi pisiarineqartalerlutik, nassiunneqartalerlutik. Taava tassa taanna pisimasoq pissutigalugu eqqaanngitsuussanngilarput siunissami qanoq pisoqarumaarsinnaanera. Maannakkut nalunngilarput ima kissakkaluttuinnartoq Sikuiuitsup imaa. Taavalu aamma tassuunakkut siunissami suli immaqa taamani kissatsitsinerani 1932 annerusumik kinguneq tikittoqarsinnaalluni immami. Taamaassappallu taava Baffin Bugtip qaleralii apeqqusertariaqartussaassapput. Naluarput qanoq pisoqarumaarnersoq taamaattumik tassunga uniinnaruma. Ammatinnarlugu taanna 1932 pisimasoq uteqqinneqarsinnaammat immap kissakkiartornerata kinguneranik. Qeeqqat ilannguteriarutsigit. Tassa taamanikkut 1980 qeqqanni qeerarfiit qeerarutseramik qavanngaanniit avannamut ingerlallutik. Nuup eqqaani qeeqqat nunguinngillat kisianni ikileqaat. Paamiut eqqaani qeeqqat assut aamma ikilipput. Maniitsup eqqaani qeeraarupput pingaartumik sermersuup sioraani qeerarniarfiit. Aammalu Diskop Bugtip qeqertarsuup qeerarniarfissua aamma tassa qeeraarupput taamanikkut. Avannamut ingerlagutta illorsuup eqqaani qeerarfiit ilaa qeeraarupput ilaalu qeeraarunnatik kisianni assut ikilillutik. Aalisartut taamanikkut malugisaat tassaavoq ningittakkeraanik, ningittakkat neqitaat nuarujuusarsuarmik kinnitalattumik qalipaatilimmik poorsimasartoq. Taavalu tassa qeeqqani kiisoqassaarluni. Tamatumalu kingornatigut tassa qeeqqat tunisaanerat isumaminnik unipput.